Good morning, Your Honor. Rebecca Off. Did you hear that, Madam Interpreter? Yes, Your Honor. Yes. All right, could you translate that for me, please? خانم هنگام اونو هم وکیلی که خود معرفی کرد. What is your name, ma'am? هنگام سفیری. I don't need a translation for that. Okay. هنگام سفیری. My understanding is that the plaintiffs were going to dismiss Okay. the case. What? این میگن کیس خودتو دسمس میکنن، مثلا چیزش میکنن، لغوش میکنن. یعنی چی تمام. دیسمیس؟ تمامش منظور یعنی میکنن. چیکار میکنن؟ What are they gonna do? They're going to dismiss the case. یعنی چی دیسمیس؟ منظورشو چیه دیسمیس؟ یعنی از این دیسمیس یعنی چی؟ یعنی کلمه رد دیسمیس. میکنن. رد میکنن. برای چی لغو میکنن؟ یعنی الان من لغو میکنم، من میخوام نسبت به این چیز شکایت کنم، این پنسن پلیس. یه سری شکایت دارم. I have some complaints about the place. I know they're dismissing it, but I have complaints. نسبت به مجموعه یه سری شکایت دارم به خاطر که یه سری چیزای هویتی باعث شد که چیزای هویتی برای من به وجود بیاد. دانشگاه اطلاع پیدا کرد که من این خسارت رو دارم، این بدهی رو دارم، چون نامه رو براشون برده بودم و کمک مالی ازشون کرده بودم I had taken some باعث شد که paperwork. بفهم. I had taken some paperwork to them. I have complained about them. They had, I was asking for some financial help. و گرفتن چند تا چیز میخوام چیز کنم به خاطر گرفتن خسارت برای 2 ماه وسایلم داخل اتاق بود. 2 months, all my به خاطر که household. آشپزخونه باشه، به خاطر که من با چیزای قبلی تو آپارتمان قبلی مشکل داشتم، به خاطر من هزینه دیتی میدادم ولی اونا بیشتر میخواستن و هی وسایل منو چیز میکنن میذاشتن بیرون از کابینه. برای 2 ماه آخر دیگه همه وسایلمو گذاشتن توی کارتون، همه‌شو جمع کردن و من از فضای مشترک استفاده نکردم و من درخواست این 2 ماهی که از فضای مشترک استفاده نکردم دارم. 4 ماه اینترنت نداشتم. You let her know she's going to have to stop and have you translate for me. Your Honor, this is, it went way too far. I need her to start all over again. Okay. Yeah. You ask her then to repeat what she has break it apart so you can. خانم هنگام میتونین یه جمله بگین که من بتونم. گرفتن خسارت برای 2 ماه وسایل داخل اتاق بود. به کامیته هی میگفتن که وسایل منو هم اتاقیام گذاشت توی کارتون، نمیتونن از فضای مشترک استفاده کنن. به هم اهمیت نمیدن. آپارتمان قبلی که بودم توی رنت قبلی توجه نمیکنن. 2 ماه وسایل من توی کارتون بود توی اتاقم به جای که تو آشپزخونه باشه و من از فضای مشترک استفاده نکردم و اینکه 4 ماه من اینترنت نداشتم. هی بهشون میگفتن که من اینترنت ندارم چون که 4 months I didn't have. Your Honor, this is just, yeah. Go ahead, Madam Interpreter. What were you trying to tell me? 4 months of no internet. I couldn't use the shared place. Then they put all my belongings into a to cartons. I'm not sure what that is, but boxes. And I have complaints. I couldn't use the place for a while. I couldn't use the shared area. از اواسط اپریل 2025 تا اواسط آگوست من اینترنت نداشتم و با اینکه من از
اوایل آگوست 2024 اینو ثبت نام کردن، اینترنت مجموعه ثبت نام کردن. من از اواسط 25 اپریل 25 From تا April of آگوست 2025 2025 من to اینترنت August توی of 2025, I didn't have internet. یعنی من میرم از اینترنت دانشگاه استفاده میکنم برای کارم. I was using my school internet for. ولی من برای این رنت جز رنت اینترنت هم ولی من رنت هم با اینترنتی که استفاده نمی کردم پرداخت می کردم. And even though I was actually paying for the internet with my rent, even though I didn't have it. Maybe not alone. And get a shot. Yes. It's where, as the court goes, my employer purchased this one place in January this year. It's my understanding that a lot of the complaints predated our acquisition in January. In terms of the non-payment case, it really stems from a carryover balance, in fact. The theory changed departments back in August of 25. There were some damages, some things that weren't moved out. They assessed the cost. They carried over when my client sold the property. Interpreter, can you interpret that for? اینا گفتن که خب درسته ولی از آگوست 2025 تا از اپریل 2025 تا آگوست اینترنت نداشتی، ولی بعض وقتی که شما اون چیز کردین میگن خیلی دمیج، یعنی بعض چیزها خراب شده بود، اونا رو باید درست میکردن پول اینا. من 4 ماه اینترنت تو آپارتمان قبلی که بودم اینترنت نداشتم. 4 ماه چیز خسارت. Okay, go ahead. What The 4 months of no internet. Okay. And then when she transferred the property for acquisition, when you look at the ledger, apparently some utility bills were not put in her name. So what I've done to resolve this case, which I thought was going to be easier for everybody, but perhaps not, was I have written off all of those expenses. When my client took over, Mr. Fury was paying for rent on time, but because of this prior balance, she'd been accruing late fees. I've waived all of the late fees. I've waived all of the court costs. So her only balance now was her water, sewer, and service fee for May, which is $30.03. That is her outstanding balance. Everything else has been cleared from her account. And I believe all of the internet problems predated our acquisition in January of this year. All right. Can you interpret that? اینا میگن که شما وقتی که کرایه و اینا رو میدادین، خب لیت فی یعنی مثلا دیر میدادین، به خاطر اون میگن اینا بعض خساره و اینا داشتن که اونا رو شما نداده بودین، بعدن اینا رو همه رو میگن پس کردم. میگن کورت کاست، مثلا دادگاه حالا که آمدین این یه خساره داره، اینو میگن همه رو من دور کردم. شما تنها همون آب و مثلا بعضی چیزها که $30 ماه بود اونا میگن من همه چیزها را در جنوری 2026 همه را درست کردم و حالا به خاطر همون This is a massive turning point. The management company is basically wiping the slate clean and saying, we're no longer pursuing money. In courtroom terms, that can completely drain the momentum out of a dispute. But here's the emotional twist. The tenant isn't focused on owing money anymore. She wants acknowledgement, damages, and accountability. And honestly, that's something viewers see all the time in these hearings. One side wants closure, the other side wants validation. Two completely different goals colliding in the same courtroom. آپارتمان قبلی بودم، طبق اگریمنت 23 هر ماه بهشون پرداخت کنم و گارانتر من خانواده‌ام و با اینکه میدونن من دارم درس میخونم و شرایط کشور من خوب نیست، ولی با این حال به موقع چیزای منو طبق قرارداد تهیه میکردن که سریع دست من برسه، یعنی من در آرامش باشم. ولی این مجموعه همش
روی نرو من So with the rental agreement, actually, the way it was, I was supposed to pay rent on the 23rd of every month, which I did. I am a student. My family actually really tried to pay everything on time. Because I'm a student, so I could be comfortable. And my country situation is not very good. Anyway, So- with a $30 balance, we were gonna dismiss the case. That's what brought us here today. میگن خوبه همون $30 رو چیز میکنه دیگه میگن تمام کن امروز این قضیه رو. من هیچ چیز پرداختی ندارم، هیچ جریمه ای ندارم. من همه رنت های آپارتمان قبلی، آپارتمان جدید رو به موقع دادم. هیچ چیزی ندارم. من اتفاقا یه ازشون شکایت هم دارم. 4 ماه اینترنت من میخوام خسارت، اینا موظف به تهیه اینترنت بودن. 2 ماه چیزای من توی کابینت بود و ادعای So حیثیت the و 4 months اتفاقا من صبر کنید، من برای این رفتار من اوبر استفاده کردم و هزینه اوبرم هم میخوام، همونجور که اینا هزینه میخوام منم هزینه میخوام. من 4 بار actually came here with Nah. Uber. I came برم here with Uber. I came Go ahead, here with I came here with Uber, and I have to ask them to pay for my Uber. I didn't have internet for 4 months, and then they put my things in boxes for a while. حیثیت، چون دانشگاه فهمید و باعث حیثیت من توی دانشگاه وجهه حیثیتی من خراب شد و تاثیر منفی توی دانشگاه بر من به خصوص اینترنشنال فهمید. This was really a negative thing internationally. I think it was a negative thing for me. Everybody knows it kind of like brought me down, my situation. Ma'am, they have wiped all of the charges for all of those things that you are complaining about from your ledger. اصلا میگن اینا What more میگن do you هیچ want to do? میگن اینا اصلا پول نمیخوان دیگه تمام شد. پول نمیخوام، ولی من نسبت به اینا شکایت دارم. این شکایت ها منم شکایت نسبت I به have then you need to take my complaint. I have a complaint about من them. وقت گذاشتم برای اومدم به اینجا. همونجور که الکی از من نباید شکایت کنم، هم چیز حیثیتی به من وارد کردن، هم چیز مالی به من وارد کردن. Ma'am, what do you want them to do? میخوام ازش چی شکایت میخوایی؟ کنم نسبت چیزایی که I want to گفتم. complain. 2 ماه خسارت که I چیزا want to مثلا complain. چیز بود، اینترنت، حیثیت و پرداخت اوبر که الان 2 The بار Uber. 13 اپریل 13 مارچ 20 مارچ. At this point, the frustration is spilling over into transportation costs, stress, lost time, basically everything surrounding the case. But legally, Uber expenses and emotional hardship are usually much harder to recover unless there's very clear evidence tying them directly to damages caused by the other side. And you can hear the judge and translator struggling to keep the conversation focused. This is one of the biggest courtroom lessons people learn the hard way. The more scattered the argument becomes, the harder it is for the court to award anything substantial. Still, you can absolutely hear how overwhelmed she feels in this moment. They are not going to pay you, and I'm not going to order that they pay you for your Uber. میگن من اصلا امر نمیدم، من نمیخوام که پول، میگن اونا هم نمیخوان پول اوبر رو برات بدن و منم نمیخوام که امر بدم دیگه تمام. برای چی نمیخوام؟ به خاطر که من هزینه کردم، من یه دانشجوام، به راحتی نمیتونم بیام و برم. اگه نمیخواستم ازم شکایت کنم من اصلا هم با اوبر داد. If they wouldn't have complained about me, I wouldn't have come here with Uber. I'm a student. I paid for Uber. They are not paying your transportation costs to court or anywhere else.
میگن پول اوبر اینا تا ترانسپورتیشن رو اصلا کسی نمیده برات. برای چی نمیدن؟ Why won't they? Because I'm not going to order them to do that. They don't have to pay your cost of your Uber. خب برای نه. گرفتن 2 ماه که وصلن تو آشپزخونه بود 4 ماه اینترنت که اونا رو باید چیز بده What و about ادعای حیثیت. the 4 months internet and the fact that my things were stored for a while? و در مورد این خونه جدید همخونه از این خونه رفت وسایلش اونجا بود، یعنی مجبور شد بره دیگه، یعنی من همخونه ای ندارم، این وسایلش اونجا بود، فقط اومدن وسایل داخل اتاق Your رو Honor, جمع کردن. Your Honor, I'm having a hard time actually really understanding most of the sentences. I'm not sure. Sorry about that. Can you tell her to repeat what she just said? She's repeating the same thing over and over. She is? Yes. Okay, that's fine. Thank you. As I indicated, they're not paying for Uber. There are no damages for the storage or internet. اصلا میگن نه پول اوبر رو میدن، نه از اینترنت رو میدن، نه از اینه که لوازمتان اونجا بود. چه؟ میگن نمیدین پول. اگر اصلا نمیخواستن شکایت کنن چرا منو آوردن تو دادگاه؟ Why did they bring me to court today? به من هی فشار آوردن هزینه چیز بوده، خسارت اون خونه رو بده. They were putting pressure on me to pay the fines. They brought you to court because of a back balance. They have wiped that entire back balance. You only owe current charges. So they are not asking for court fees. They're not asking for late fees or anything. اینا میگن اصلا از شما پول نمیخوان. اینا تنها خب شما اگه اینجا نمیخواستن از اول منو وارد دادگاه نمیکردن. They shouldn't have brought me to court if they didn't want anything. Case dismissed. بله میگن خدا حافظتان. اینه یه چیز دیگه دارم. این خونه جدید که من رفتم هم خونه رفت بعدش چیزاش موند، بعد به من گفتن وسایل خودت جمع کن و بذار توی آشغال پایین که وظیفه اونا بود که وسایل که توی فضای مشترک جمع کنن. یه سری وسایل از اون همخونه مونده بود تو فضای مشترک، گفتن خودت برو جمع کن، حتی من عکساش هم دارم. We have no interpreter. The interpreter left. Thank you, Your Honor. Anyway, thanks. All right. Hello, Holly. I tried to make it easier. And I don't think. Great. Thank you, Your Honor. Thank you. And that ending says everything about this hearing. Miscommunication, frustration, overlapping complaints, and a courtroom trying to untangle months of housing issues in real time. The property managers wanted the case closed. The tenant wanted recognition for what she experienced. But without organized evidence, detailed documentation, and a focused legal claim, cases like this often lose clarity before they ever reach a real resolution. And honestly, the interpreter confusion made the entire situation even harder to follow. What do you think? Should prolonged internet outages and living condition issues qualify for compensation? Or was this case simply too disorganized to succeed in court?